Učimo se češčina. Tema lekcije: spalnica. Ložnice. Spalnica. Postel. Postelja. Polštář. Blazina. Povlak na polštář. Prevleka za blazino. Deka. Odeja. Prostěradlo. Rjuha. Matrace. Vzmetnica. Peřina. Prešita odeja. Povlak na peřinu. Prevleka za odejo. Rám postele. Okvir postelje. Čelo postele. Vzglavje. Noční stolek. Nočna omarica. Noční lampička. Nočna svetilka. Lampa. Svetilka. Budík. Budilka. Šatní skříň. Garderobna omara. Vestavěná skříň. Gradna omara. Komoda. Komoda. Zásuvka. Predal. Zrcadlo. Ogledalo. Závěs. Zavesa. Žaluzie. Žaluzije. Kobereček. Preproga. Koberec. Itison. Pantofle. Copati. Pyžamo. Pižama. Ramínko. Obešalnik. Koš na prádlo. Koš za perilo. Přehoz. Posteljno pregrinjalo. Noční světlo. Nočna lučka. Peřina. Matrace. Pantofle. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna,
kom ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.